И овај бранџа цел леба појел само, ман. А ти иди мало уживај. Па за тоа после нема ју за цел дан. Види, ево види. Па мисли на другог гладиатору. Види. Емој чкембо, чкембо. Види колко луѓе има наполи, што не су јели. Синот се гледа оне. Как се си? Не видиш да смршаш малото чкембо, да се ожениш, да те узме нека.